Suatu waktu Opa berbelanja di warung Mail, niat hati ingin membeli ayam goreng, namun terlihat Mail menjual lato-lato. Kenapa Mail tak ada jual ayam goreng, malah lato-lato nih? Akhirnya Opa terpaksa beli lato-lato, daripada pulang gak bawa apa-apa. Ada Opa, lagi ngapain tuh Opa? Waduh, cari pasal nih Opa. Tunggu, kalau begitu aku akan main lato-lato juga. Oh, mau main curang ya? Tunggu dulu. Opa dilawan.